Bonsoir mes chers élèves, aujourd'hui nous allons corriger un exercice intitulé donc circuit RLC forcé et le deuxième exercice mécanique comme j'ai dit hier. Demain, je pense que nous allons terminer le mécanique et le circuit RLC forcé. Alors, l'exercice numéro 1. J'ai oublié de dire qu'aujourd'hui c'est la 11e séance. Exercice numéro 1. On considère un circuit électrique série constitué par un GBF délivrant une tension sinusoïdale, U de T égale à U max sinus de pi n fois T, de valeur maximale UM constante et de fréquence N réglable. Un condensateur de capacité C, un résistor de résistance R égale à 32 ohms et une bobine d'inductance L et de résistance interne petit r. Un oscilloscope bicourbe permet de visualiser la tension U de T aux bornes du GBF et celle aux bornes de la bobine UB de T. Pour une fréquence N de la tension d'alimentation, on obtient l'oscillogramme suivant. Voilà l'oscillogramme. ديما نذكر اللي série موجودة على ال Cribbook وموجودة على ال Crib في قلوبنا، صورتهم اليوم الصباح. Question numéro A. Déterminer le déphasage d'état phi égale à phi UB moins phi U de la tension UB de T par rapport à U de T. En déduire phi UB. Donc, nous allons commencer à corriger l'exercice. Donc, l'exercice numéro 1. Premièrement, je vais représenter donc le circuit RLC GBF, donc exercice numéro 1, GBF. Ici, bobine, condensateur, résistor, voilà, courant I, U de T, U aux bornes du GBF, I, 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 C, لهنا UC, UR, هذه la résistance, un résistor de résistance R. Ici, L I petit r. وين حطينا donc les branchements? Le branchement, donc لهنا ال masse لهنا، هنا ال voie الاول ولهنا le voie الثاني. Donc, il nous a dit que UB de T, voilà UB de T. Donc, je vais dire, celle-là, c'est la voie B, bobine, et l'autre, c'est la voie A, voie B, voie A. ماهيش مطلوبة، أما هاني صورتها باش تشوفوها. هذه B، خاطر أول مرة تصلح exercice نصور فيها donc U aux bornes de la bobine. اشنو هو السؤال؟ Déterminer le déphasage delta phi égale phi UB moins phi U. Allez-y, prenez vos temps, calculez un peu. Série ها هي، série ها هي، voilà هاي. به شوفوا مليح شكون اللي en avance de phase. On remarque que UB de T, UB de T ها هو. تراه. Voilà. Donc, هذا UB de T وهذا U de T. Donc هذا en avance de phase. علاش؟ خاطر وصل لل maximum قبل. نجم ديما نقولوا donc UB de T، نقول UB باهي V de T atteint son max avant U de T، معناتها UB de T est en avance de phase par rapport à U de T. Donc, je peux écrire maintenant phi UB moins phi U égale oméga fois tau égale à 2 pi sur T fois tau. Phi UB moins phi U égale 2 pi. قداش من carreau؟ ها نحسبوهم مع بعضنا من غير عندي كل شيء. هاو نحسبوهم مع بعضنا، ها وينهم. Donc عندي demi-période تجيني égale deux carreaux، نص période، هاهما deux carreaux، معناتها période كامله تجيني، نزيد نعاود نرجع، تجيني 4 carreaux. وال différence ما بين هذوما des tau، ويني tau؟ Tau من هنا لهنا، هاي من هنا حتىش لهنا. ال tau هذيك من هنا حتىش لهنا، هاي من هنا لهنا. ردوا بالكم، يلزمكم ال tau ديما تاخذوهم، ما تغلطوش. فما برشا تلامذه اش ياخذوا؟ Regardez bien، فما برشا تلامذه، ها شو نصور هذه هكا وهكا وهذه هكا وهكا. به انهي ال tau؟ ال tau ثم تلامذه يخلطوا في الباك، ياخذوا هذه tau، مش هذه tau. Tau يلزم كي تاخذهم الزوز طالعين والا الزوز هابطين، يا هذه ها هي يا هذه، هذوكم tau. هذه ماهيش tau، ردوا بالكم، خاطر واحده هابطه والاخرى طالعه، يلزمهم يكونوا الزوز en concordance، طالعين الزوز مع بعض. Donc 2 pi sur 4 fois 1، اربع كاروات، ها égale pi sur 2. Donc, déterminer delta phi égale phi UB moins phi U de la tension UB par rapport à U de T, en déduire phi U. نجي لهنا، puisque phi U égale à 0، منين جبتها phi U égale à 0؟ هو عطاها لي، عطاني U de T égale U max sinus 2 pi fois N fois T. Donc phi U égale à 0. Donc, ومادام phi UB moins phi U, phi UB moins phi U égale pi sur 2, هذه égale à 0, implique phi UB égale pi sur 2. هذا السؤال petit a، السؤال petit b. ردوا بالكم، ثم شكون جاي يسال فيا هذه ديما en avance. لا، هذيك اللي en avance هي UL، اما UB فيها L وفيها R. ردوا بالكم، ماهيش كيف كيف، ماهيش كيما الاخرى UL égale L di sur dt فقط. هذه UB égale L di sur dt plus petit r fois i de t. ردوا بالكم. Question numéro B. Déterminer l'expression de la tension UB de T, sachant que la sensibilité verticale est la même sur les deux entrées et égale à 10 volts. UB de T عندي phase phi، عندي UB max égale 2 في 10، 2 fois 10، sensibilité verticale اللي هي 10 يساوي. 20 volts, alors l'oméga égale 2 pi fois n égale 2 pi sur t égale 2 pi divisé par 2, ah oui, 2, 2, من غير ما نلوج لا عندي لا نضرب لا حتى شيء، 2 fois 10 à la puissance moins 2 égale 100 pi. Donc UB de T égale UB max sinus 100 pi T plus pi sur 2. Voilà UB de T. خنزيد نعاود، راهي UL de T, UL de T, toujours en avance de phase par rapport à U de T. بالنسبة ل UB de T, ça dépend، كل مرة كيفاش، تنجم تكون en avance، تنجم تكون en retard، تنجم تكون كل مرة كيفاش. UL de T برك، هاني نجاوب، UL de T برك هي qui est toujours en avance de phase par rapport à U de T. باهي، تعدى ال question اللي بعده. Question اللي بعده, qu'est-ce qu'il dit? Voilà, نوريكم question اللي بعده. باهي، montrer que l'équation différentielle reliant هاي هاي بعد شوي, montrer que l'équation différentielle reliant i de t, sa dérivée première di sur dt et sa primitive l'intégrale i de t dt s'écrit sous la forme r fois i de t plus petit r fois i plus l di sur dt plus 1 sur c le primitive de i de t égale u de t. Évidemment, باش نعمل la loi des mailles. Donc, je نكتب d'après la loi des mailles, d'après la loi des mailles, d'après la loi des mailles, donc, ايش عندي؟ U bobine plus U résistance plus U condensateur égale à U générateur. عملناهم déjà، نعاودوا فيهم باش يولي عندي le système systématique نتاع الخدمه. UB هي UL de T plus petit r fois I de T plus R fois I de T plus U sur C اللي هي Q sur C اللي هي 1 sur C le primitive I de T égale U de T implique. كتبهم بالترتيب كما عطاهم لي، ما نعملش هذه وهذه وقت اللي هنا هو طالبني بطريقه معينه، ما يلزمنيش نكتب هذه وهذه R totale، نسميهم R totale ونحط fois i de t. لا، كيما عطاني نعطيه. Donc نكتب R fois I de T plus petit r fois I de T plus UL اللي هي LDI sur dt plus 1 sur C primitive de IDT égale U de T. Voilà question numéro B. فما شكون بالله يستني، خلينا نعاود له juste. Remarque. Or, dI sur dt, ولا خلينا نكتب UL égale L dI sur dt. UL égale L dI sur dt. UL sur L égale primitive égale dI sur dt. dt هذه نجيبها من هنا. Produit des moyennes égale produit des extrêmes. UL sur L fois dt égale dI. وبعد j'applique les primitives هنا و les primitives هنا ونخرج L هذه خاطرها constante. 1 sur L primitive de UL dt égale à I de t. معناتها كي تبدا عندي I de t وعندي هنايا UL de t. ها هذه remarque. Donc نعمل ال primitive، ناخذ exemple، attends، ناخذ exemple مثلا ناخذ UL de t égale à UL max sinus oméga t plus phi UL. باش ناخذها dans le cas général، اش تعطيني I de t؟ I de t تعطيني 1 sur L وال primitive تاعها. قداش ال primitive تاعها؟ UL max، ال primitive نتاع هذه هي 1 sur oméga، وال primitive نتاع sinus هي moins cosinus oméga t plus phi U. نظم شوي بشوي، تولي UL max sur L oméga avec un signe moins. ال cosinus نجم نرجعها sinus خاطر مستانسين بها كلام، oméga t plus phi U plus pi sur 2. ها وال signe moins هذيا هاي هذه ندخلها لداخل تولي plus pi. Donc كي تدخل لداخل تولي plus pi، تولي هذه 1.5 pi، تولي UL max sur L oméga sinus oméga t plus phi I moins pi sur 2. علاش moins pi sur 2؟ خاطر هذه تولي 1.5، 1.5 pi، نكتبها 2 pi moins pi sur 2. Donc هذه I de t وهذه ها هي U max. U max égale UL max divisé par L oméga. Voilà. Donc avec le primitif UL max نعمل ال primitive تاع sinus تجيني اوميغا. ديما نزيد نعاود نقول، ديما كي نجي باش نعمل ال primitive نقسم، خلينا ماك البراني، نقسم sur oméga ونقسم moins pi sur 2. كي نجي باش نعمل ال dérivée نضرب fois oméga ونزيد لهنا plus pi sur 2. تعدل اللي بعده. باهي. La figure de la page 4، ها هي باش تقروا données للي ما عندوش normalement. Question petit b. La figure de la page 4 représente une construction de Fresnel incomplète relative aux valeurs incomplètes. Voilà. ها ها شوي بعد شوي. La figure de la page 4 représente une construction de Fresnel incomplète relative aux valeurs maximales des tensions. Complétez cette construction en traçant dans l'ordre suivant et selon l'échelle indiquée les valeurs de Fresnel représentant R fois I de T, R fois I de T, ah oui, L dI sur dt, U de T et 1 sur C primitive de I dt. بالترتيب، ها مش نكتبهم بالترتيب ومش نصور التصويره. فسخ هذيا. باهي، شي يحب؟ هو يحبني نكمل له ال construction de Fresnel. Voilà. بالترتيب T. باهي، شي حب petit b، شي حب يحبني نصور R fois I de T. Les valeurs de Fresnel représentant, hein, les valeurs de Fresnel qui représentent R fois I de T. معناتها R fois I max. L di sur dt. Di de T, hein, en fonction du temps. U de T, وفي الاخر 1 sur C primitive I de T d dt. بالترتيب. باهي، نصور ال représentation de Fresnel. Représentation de Fresnel، ها هي représentation de Fresnel اللي عطيها لي، ها هي. Donc باش نصورها، ها واش عطاني هو؟ عطاني هذه، يعني عندكم في ال série هذه، كتب لي هنا صفر U R max flèche هكا. به، عطاني هذه هكا، كتب لي عليه U B max، هذه trait interrompu هكا. هو هذا واش عطاني. باهي، انا مش نكمل، وعطاني l'échelle 1 centimètre correspond, 1 centimètre correspond 2,5 volts. باهي، بالترتيب نبدا، باش ناخذ مسطرة مسطرة، ومن المستحسن نصف دي المسطرة. اش باش نعمل بها؟ هاي سيدي، هذه U R max هي R fois I max، هذه هي petit r، اهي ترايفير petit r fois I max. خلينا نكبرها شوي، petit r fois I max الاولى c'est 1، 2 L di sur dt، ها هاي من هنا لهنا، ها هاي هذه، ها هاي U L max égale L fois I max. راهو نزيد نعاود، قال لي représenter les vecteurs de Fresnel نتاع ال R fois I de t. باه، شنو هو اللي بعد؟ اللي بعده هذه c'est، اللي بعده U de t. كيفاش باش نصور U de t؟ شوف، من المستحسن شفتوا هذايا اش عندي انا بكري؟ عندي، ركزوا مليح مع هذه، phi U B، فما plusieurs manières، هذه احسن واحد، phi U B moins phi U égale pi sur 2. معناتها ما بين ال vecteur هذايا وال vecteur phi U، معناتها هذه لو كان نطول فيها هكا ونجي لهنا بال rapporteur، ونجي لهنا نعمل هكا بال rapporteur، ناخذ ها 90 degrés، ناخذ 90 degrés هكا ونجي نصور، ها هاي، ونجي نصور هذه هكا، voilà. صوروها انتم بال rapporteur وبالقدير، تجيني لهنا angle droit، angle droit ما بين هذا اللي هو U B max، هاي phi U B moins phi U égale pi sur 2، هذايا U B، تجي بيناتهم لهنا égale pi sur 2. كملت هذاك، اش مازالي؟ مازالي c'est هذايا، مازالي 1 sur C primitive de i de t. كيف كيف، نشد المسطره. من هنا ونايا هابط, hop, voilà, حتىش لهنا هذايا UC max égale U max divisé par C oméga. Voilà, نزيد نعاود. هذه صورها الاولى, الحمراء هذه صورها الثانيه, هذه نصورها الثانيه, الثالثه, بعد ما نوصل هذايا هكا ونعمل هنا angle droit على حسب هذه phi UB moins phi U égale pi sur 2. باهي, ونمشيها حتى لهنا هكا ومن بعد نهبط. هذه c'est la quatrième اللي هي 1 sur C, la primitive de u de t. تجيني تصويره مريقله dans les normes وحسب المطلوب. باهي, كملنا petit b. Petit c, اش مطلوب في ال petit c؟ في ال petit c, question petit c, طلعوا لي U max وبعد U max petit r وبعد petit r petit l وبعد petit l phi UB moins phi U ومن بعدهم entre UB et T ومن بعد ال capacité C. هاي سيدي, خذوا وقتكم, اخدموا في عقلكم, في عقلكم. هاي يا سيدي, كيفاش باش نفركس توا لهنا المسطرة ومقالة الناس؟ نجي توا ناخذ المسطرة نتاعي ونسعى نكتب لهنا UR max égale R fois U max, UR max égale R fois U max implique U max égale U R max divisé par R. Application numérique. U max égale U max égale U max égale. خذوا المسطرة, كان عندكم ال série, خذوا المسطرة وتقيسوا هذه من هنا لهنا بالسنتي وتضربوها في 2.5 كهو. Donc شنو باش تعمل؟ باش تعمل كما عملت calcul 6.4 سنتي. ها هذه 6.4 سنتي, نضربوها في 2.5 باش ترجع بالفولت ومن بعد نقسمها على 32. اش تجيني ترى؟ 6,4 fois 2,5, 0,5 امبير. قلت لكم ديما U max, ردوا بالكم, ديما 0,5, 1. STEG تخدم باثنين, donc 0,5, 0,1, 0,2, 0,05 et cetera, ديما في ال zone هذيك برك. حاولوا تطلعوا ال petit r ترى, حاولوا تطلعوا petit r. هاي ترى petit r, نفس الخدمه, شد المسطره ها ونفركس هذه كي ونضربها fois 2,5 ونقسمها divisé par petit, ونقسمها divisé par شو اسمه UR. Donc عندي UR max égale R fois U max implique petit r égale à UR max divisé par U max. Application numérique, petit r égale UR max. هذيك كيف نقيسها؟ قداش نلقاها UR max بالمسطره هذيك؟ Donc نلقاها normalement كي نعمل هكا. نلقاه 2.5. Donc استنى، خلينا نعاود نكيلها. راه نلقاها 4، هذه تجي 4 سنتي. لازمني نرجع نكيل في الورقة خاطر انا نعمل هكاك. Donc تجيني 4 fois 2,5 divisé par I max اللي هي 0,5، تجيني petit r égale هيا تجيني égale 20 ohms. ها هي، هذه كملت وهذه كملت. ها هي تصويره، ها هي التصويره. نقيس المرة الاولى هذه UB max، ها UR max، ها هي من تو نسميها شوي A B C D. Donc I max égale، كان هذه نعملها نحسنها خير شوي، نكتب UR max هي OA fois 2,5 كي خير، وهذه UR هي AB fois 2,5 divisé par I max. هاي من هنا لهنا هذيك petit r. باه، فسخ فسخ I max، ها فسخ هذه تصوير نخليها. كملت I max و R. توا باش نتعدى لل L. كيف كيف، كيفاش باش نعمل ال petit L؟ هي كيفاش باش نعملها؟ Donc L oméga fois I max égale U L max، معناتها L égale U L max divisé par oméga fois I max égale. نقيس هذه، وين المسطر؟ ها هي المسطر. نقيس هذه BC يساوي BC fois 2,5 divisé par oméga اللي لقيتها 100 pi، 100 pi fois I max اللي هي قديش؟ I max اللي هي 0,5 fois 0,5. Donc L à quoi égale؟ BC قديش لقيت؟ لقيتها 7. هذه بالمسطرة هنا، من هنا لهنا تجيني 7، كيلوها تلقوها 7. Donc تجيني 7 سنتي بالسنتي fois 2,5 divisé par 100 fois pi اللي هي 3,14 fois 0,5. فما برشا ال pi هذه ما يعرفوش يستعملوها، يستعملوا فيها 180. برشا مرات نلقى ال pi هذه يستعملوا فيها 180. pi هذه كي تبدا في ال sinus تولي 180، كي تبدا خارج في ال sinus تولي 3,14. كي تبدا في وسط ال sinus 180، خاطر ال sinus نتاع الزاوية نتاع l'angle. كي تبدا البر تولي pi، تولي 3,14. Donc قداش تجيني l'application numérique هذيا؟ Égale 0,11 henri. هذه سيد. هاي كتبوا في عقلكم، فركسوا لي تراه اللي بعدها. فسخ هذيا، فسخ هذه. تو مش نفركس phi UB moins phi I بالدبه بالدبه، ما نعرفهاش تعديها في البكالوريا. الساعة الاولى ما يلزمش ستيلو يحبس، ديما نخدم، ديما نخدم، يلزمني ديما نخدم وديما ندبر في العديد. باهي. هاي c'est-à-dire phi UB moins phi I. وين phi UB moins phi I؟ ها؟ L'axe des phases وين؟ L'axe des phases هو انا هو l'axe des phases. به هذه UB، هذه راهي U، U de t، هذه U de t، ها مش UB. كان كتبت UB، هذه U de t. به وين هي الزاويه؟ هي يا هاي هاي، خلينا نكتب بالكحل باش تبان خير. الزاويه هذه ها هاي، هذه هي phi UB، phi UB moins phi I. نعمل لها cosinus. قداش تساوي cosinus تاع l'angle هذه؟ Côté adjacent sur l'hypoténuse. كل عندي، كل شيء عندي. تحب نفركسو بالفولت، تحب نفركسو بال centi. Donc هي R fois I max divisé par U B max. Application numérique, cosinus phi UB moins phi I égale هذه 4 وهذه 8، تجي 0,5. Implique بكل بساطة phi UB moins phi I est égal pi sur 3. نعملوا calculatrice، 0,5 cosinus deuxième fonction pi sur 3. هاوني positif، هاوني ماشي في ال sens positif. باهي، اشنو المزال ليا؟ مازال ليا ال C. كيفاش نطلع ال C؟ عندي UC max égale I max divisé par C oméga, implique C égale I max divisé par UC max fois oméga. تعادل قدام égale I max، عندي UC max. وين UC max؟ اهي من هنا لهنا، هي CD fois 100 pi، وال CD هذيك يلزمني نضربها fois 2,5 باش نرجعها بالفولت. هذه ما نرجعهاش بالفولت، علاش؟ خاطر هذه سنتي من فوق وسنتي من اللوط، ولا 4 fois 2,5 c'est 8 fois 2,5، ديما ثم simplification. Fois 100 pi, fois 100 pi. Application numérique, application numérique. Donc, C égale I max نعرفوه 0,5، ال CD هو 13 سنتي، من هنا لهنا 13 سنتي، 13 fois 2,5 fois 100 pi، تجيني C égale، ترى اعطيني ال calcul، 4,9 10 moins 5. Donc 5 هي 4,9، 5 fois 10 à la puissance moins 5 farad. 5 fois 10 à la puissance moins 5 farad اللي هي تجي 4,899. 5 fois 10 à la puissance، calcul هذا ما فيه حتى شيء. C تساوي I max، فركسناها من الاول، I max هذه فركسناها من الاول، لقيناها 0,5. CD من هنا لهنا تجي 13، 13 ونضربها في l'échelle 2 ونص، ونزيد نضربها في اوميغا اللي هي 100 pi، تجيني C égale 5 10 moins 5. وكان نحب نزيد شوي، نضربها هنا 50 نقسمها على 50، تجيني C égale 50 micro farad. هاي اللي هي 5 10 moins 5 فراد، تجيني 50 micro farad، واللي هي ال résultat اللي معروفة بها واللي ديما نخدموا بها. خذوا وقتكم. Ça y est، كملنا هذايا، نتعدوا توا. خذوا شوية وقت، اللي عنده سؤال يسهل يكتب. Question D. Montrer que I de t est en avance de phase de pi sur 6 sur la tension U de t et U de t, en déduire la nature du circuit. هنا النتيجة نعرفها، النتيجة نعرفها. يعني توا قاعد ماشي النتيجه نعرفها، واذا كان ما لقيتش النتيجه اللي نعرفها، donc يلزمني نقول راو اللي خدمته غلط. هاو نشوفوا كيفاش وكيفاش نعرف النتيجه. باهي، فسخ هذه. باهي، عندي ال question numéro D، عندي les données الكل: phi U B moins phi U égale pi sur 2. باهي، وعندي phi UB moins phi U égale pi sur 3. هكا هو نتصرف فيها. ظل ها وش عندي؟ تراه خلينا نشوفكم تصرفوا. تراه شوفوا كيفاش تطلعوا لي phi U moins phi U. هذه l'angle phi UB moins phi U، هاك اللي عملت لها ال cosinus، côté adjacent sur l'hypoténuse. L'angle هذه هي phi UB moins phi U. Phi UB هذايا، phi UB هذايا UB وهذايا U. L'angle هذه phi UB moins phi U، في كوننا ماشي في ال sens positif. هاي سيدي، نعمل هذه اللي هي هذه اللي هي، ايش تعطيني؟ ترى هذه اللي هذه صفر، هذه moins phi U، moins phi U moins moins تعطيني plus phi U égale هذه pi sur 2 وهذه moins pi sur 3. خليها كيك. Donc moins phi U plus phi U égale pi، نضرب هذه في 3 ولا هنا في 2 في 3 باش نعمل dénominateur commun، ونضرب هذه في 2 ونضرب هذه 3 في 2، تجيني هذه pi sur 3 moins deux pi، تجيني pi sur 6. نضرب par un signe moins تو باش تجيني ديما كيما مستانس نخدم بها phi U moins phi U. تجيني phi U هذه moins phi U ها plus phi U، كي نضرب par un signe moins تولي phi U moins phi U égale moins pi sur 6. اشنو معناتها؟ شوف ايش قال: montrer que U est en avance de phase. صح، هذه en avance، هذه سيرة، هذه اكبر، الفازه تاع هذه اكبر من الفازه تاع هذه. ولهنا كي نلقى phi U moins phi U négatif، شنو معناتها؟ Circuit capacitif. هاني وصلت للنتيجه. نرجع لهنا، شكون اكبر هنا؟ L oméga، L I max fois oméga fois oméga، L I max fois oméga ولا I max divisé par C oméga؟ ها هو من التصويره هذه، هو لهنا عندي circuit capacitif. معناتها هنا نعرف النتيجه، لهنا نعرف اللي ال circuit نتاعي capacitif. يلزمني كي نلوج phi U moins phi U يلزمني نلقاه négatif، و déjà عطاني النتيجه، زاد عاوني. وهنايا توا كي نبدا نخدم هكا، هو قال لي وريها اللي هي négatif، راني وريتها، وعندي تصويره اللي هي circuit capacitif. وزيد اخر remarque: donc le circuit est capacitif. تعدل question numéro 3. ما عادش توا normalement مستحق التصويره، خليها juste باش نعملوا مقارنه صغيره. خذوا وقتكم في عقلكم، في عقلكم، تبعوا في عقلكم وخذوا وقتكم في عقلكم. باهي، نحي هذه. راهو خلينا نعمل remarque بالله برشا. راهو تنجم تجيني التصويره هكا، هذه R fois I max ها، وهذه هكا petit r fois I max. ما هو ذاك ال circuit capacitif ينجم هذا يجيني هك L oméga fois I max. ذاك باش نجاوب عمار، سي عمار الحناشي. وهذا هك I max sur C oméga. والتصويره هذه من هنا لهنا هاي U B max، هاي التصوير، واضح ولا لا؟ Donc تنجم تكون تصويره كيما هكا. بالطبيعه نجم نجي نزيد لهنا phi égale zéro، ونجم ناخذ هنا phi égale zéro وناخذها هكا، ونجم ناخذ كيما نحبنا. Donc يجي le circuit، donc اهو هنا يجي من هذه U تاع البوبين، صورتها المره اللي فاتت، من هنا حتىش لل A، لا oui، حتىش لل A. واضح ولا لا؟ مش هو معناتها واحد. وينجم يجي كيما جاني هكا يهبط لوط يجيني capacitif، وينجم يجيني inductif كيما هكا بالضبط. معناتها مش بالضروره يبدا عندي هذه ولا، نجم تكون اي تصوير. باهي، نقرا لي numéro 3. Troisième question. Pour une fréquence N1. N1. ثم fréquence N1. La puissance moyenne consommée prend une valeur maximale P1 est maximale. Question numéro A. Précisez en le justifiant l'état d'oscillation du circuit. سهلة ياسر لهنا، كسرش راسي. ايش نقول؟ نقول la résonance d'intensité correspond à une résonance de puissance. علاش؟ خاطر ال puissance P égale R fois I au carré en général. Donc وقت يبدا عندك I est maximal، راهو P est maximal. La résonance d'intensité correspond à une résonance de puissance. Donc كي يبدا عندي résonance d'intensité، نزيد نعاود نقرا السؤال. Regardez bien، هاو السؤال: pour une fréquence N1, pour une fréquence N1, la puissance هاو prend une valeur maximale. Précisez l'état du circuit. مادام هو maximal، donc I est maximal، ومادام I est maximal، راني نايا في ال résonance d'intensité. Donc نايا à la résonance. هذايا petit a. Petit b. Petit b. Résonance بالطبيعة باش يولوا هذوما الزوز قد قد. Calculer N1, I1, puis P1. باهي. Fréquence N1 égale 1 sur 2 pi fois racine. Donc, كان normalement التلامذة حافظينها، اللي مش حافظها عنده اوميغا 1 égale oméga 0، مادامني في ال résonance، égale 1 sur racine de LC égale 2 pi fois N1. Donc N1 égale 1 sur 2 pi fois racine de LC. Application numérique, N1 égale 1 sur 2 fois 3,14 fois racine L اللي هي 0,11 وال C اللي هي 5 10 moins 5. اش تجيني N1؟ طرح N1 égale 67.86 هرتز، 87، 67.86 هرتز. نمشي توا لل I 1. شنو عندي؟ فاصل 89. عند U max égale Z fois I max. وال Z à la résonance ديما نكتبها ها à la résonance, Z égale R plus petit r. Donc U max égale R plus petit r fois I max. باهي حاجتي ب U max égale U max sur R plus petit r، لكن باش حاجتي ب I1 efficace خاطر I1 هي l'efficace. Donc I1 efficace, à quoi est égal? هذه U max نكتبها I1 fois racine de 2. هذه U max égale I efficace. ها نزيد نذكر الكلام اللي ناسيه. I maximal égale racine de 2 fois I efficace اللي هي في ال cas تاعنا نحن لهنا I1. Donc هذه égale I1 fois racine de 2. ردوا بالكم خاطر في ال puissance ديما نخدم بال efficace، نعمل U efficace fois I efficace. هذه يقول قائل شبيني ما بدلتش هذه؟ هذه ما نبدلهاش خاطر هذه عندي. باش نحط racine de 2 U efficace؟ ما عنديش U efficace، عندي U maximal. Donc I1 égale U max sur racine de 2 fois R plus petit r. U max وين؟ U max هي اكل من A حتىش الاخر واحده اللي هي ال D واللي هي تجيني 30. Donc كي نكيلها، donc U max تجيني égale 30, application numérique, divisé par 32 plus 20 fois racine de 2, I1 égale avec U max. ها ويني عندي U max هذه U max عندي. يحب يكيلها يثبت على روحه يكيلها، واللي ما يحبش يكيلها هاني عندك في التصويره. ها هي U max، ها هي، ها وين 3 في 10. Déjà كيف تعملوا représentation de Fresnel ثبتوا معناتها كان تعملوا وك الخط الكبير وتضربوه fois 2.5 تلقوا 30 ولا ما تلقوش 30. Donc I1 égale 0,408, 0,408 ampères. مازال اخر، مازال P1. Puissance, ال puissance هو ال puissance. نذكركم بحاجه، راهي الوحيده اللي تعمل ال puissance، اللي عندها ال puissance هي ال résistor. راهو البوبينه ما عندهاش résistor. والاخر علاش؟ خاطر في البوبينه كي نعملوا U fois I fois cosinus delta phi، ما بين البوبينه معناتها UL وما بين I ثم pi sur 2, cosinus pi sur 2 égale 0. Donc البوبينه ما تستهلكش puissance وال condensateur ما يستهلكش puissance. الوحيد اللي يستهلك puissance هي ال résistor، وذاك علاش نكتبوا P1 égale R plus petit r fois I1 au carré. Application numérique, P1 égale 32 plus 20 fois 0,408 au carré. P1 égale donc تجيني ال puissance تراه اعطيني calcul 0,408 au carré, 0,408 au carré. ثبتوا معايا تجي 8,47 وات. تراه شوف 8,67. 65. Ça va. باهي. خذوا وقتكم في عقلكم. P1. باهي، شنو هو ال question؟ مازال question: donner l'expression de I de T et UC de T. I de T et UC de T. هاي سيدي، فسخ فسخ. Donc, à quoi est égal donc I de T? Regardez bien. شلقينا نحن بكري؟ نحن في ال résonance. Troisième question, on est à la résonance, à la résonance. وعندي phi U égale à 0, donc phi I égale à 0. Donc à quoi est égal I de T? Égale à I max sinus oméga T égale I max اللي هي نه 0,408 fois racine de 2، توا نرجع racine de 2، fois sinus 100 pi T. هذه I de T. Donc I de T égale، كي نعمل calcul ترى، égale calculatrice, calculatrice, 0,408 fois racine de 2 égale 0,57. 0,57, 57 fois sinus 100 pi fois t. طلب مني UC de t. À quoi est égal UC de t? عندي I égale dq sur dt égale، ذكركم شوية، C fois d de UC sur dt. Donc I sur C fois dt égale D de UC. ها فعقل. I égale à dQ sur dt égale à C fois D de UC sur dt. Donc I sur C fois dt هذه égale D de UC sur dt. نعمل primitive من primitive من، ce qui implique UC égale à 1 sur C primitive de I dt. معناتها باش نعمل primitive نتاع هذه ونقسم divisé par C. ها هاي سيدي. Donc UC égale 1 sur C, le primitive تاع هذه 0,57, ça divisé par 100 pi cosinus، ولا نحب نعمل direct، ها sinus 100 pi t moins pi sur 2. يعني نعمل direct، نقسم divisé par oméga ونقسم moins pi sur 2. كيما قلت ديما، في ال primitive نقسم ونقسم moins pi sur 2، وفي ال dérivée نضرب ونزيد plus pi sur 2. معناتها كي نجي باش نعمل dérivée تاع sinus باش نلقى cosinus، donc ديما cosinus باش نراجعوا لل sinus نزيد plus pi sur 2، oméga لبرا. Donc تجيني UC de t égale ال C هذه هي 10 à la puissance، خلينا نكتبها 1 sur 5 fois 10 moins 5 fois 0,57 divisé par 100 pi fois sinus 100 pi t moins pi sur 2. ايش تجيني هذه الكل؟ Égale 0, 36, donc 36, donc J UC de T égale, calcul, donc 85,44. ثبتوا في ال calcul 85,44 fois sinus oméga t fois sinus oméga t moins pi sur 2. Voilà. نفركسوا اوميغا ترك نثبتوا. حمو قال لي لوج فركس على oméga. Oméga égale 1 sur racine de LC. 1 sur racine de LC égale N1. قداش لقيناها N1 بكري؟ هذه sans pi t، هذه نتاع الاولى قبل ال résonance. قداش لقينا L1؟ ترى لوج. 67 فاصل. لقينا oméga égale 67. N1 لقيناها 67. Voilà, N1 لقيناها 67 فاصل 67.86 هرتز. Donc هذه لهنا ما تجيش sans pi، هذه تجي لهنا est égal به 67 deux pi n 67.86 في الاثنين. ها خلينا نكتب 67.86 fois 2 pi fois t. قداش تجي هذيا؟ 67.86 fois 2 pi راه به 67.86 fois 2 égale 135 sinus 135.72 pi fois t. به هكا مريك I égale 0,57 sinus 135, خاطر هذه نتاع ال résonance. راه بكري استعملنا 100 pi، 100 pi نتاع قبل ال résonance. I égale dQ sur dt. مريقله حتىش لهنا هذه تولي ما عادش 100 pi، تولي 135.72 pi fois t. Donc لهنا ايش باش يجي؟ Divisé par 135.72 pi. Donc باش تولي لهنا 1 sur 5 10 moins 5 fois 0,57 عليه هنا في 135.72 pi، وهنا sinus 135,72 pi fois t. Voilà, avec un signe moins. راه اش تجيني؟ ترى اعمل لي calcul هذايا. UC de t à quoi est égal؟ UC de t à quoi est égal؟ 0,57. ال calcul اللي عملته هنا نلقاه égal 85 85,44 fois sinus 135,72 pi t moins pi sur 2. زيدوا عاودوا عاودوا اعملوا calcul هذا ال calcul وهذه بركه. ردوا بالكم لهنا، ردوا بالكم، احنا بدنا زعما لهنا تعدينا. هذه راهي N 1 deux pi fois N 1، N 1 تاع ال résonance اللي لقيناه في اول question. اللي هي 67,86 في هذا l'exercice. نتعدوا. Ainsi, mes chers élèves, donc on a terminé donc l'exercice numéro 1. غدوة الحي نصلحوا l'exercice numéro 2 نتاع ال mécanique، exercice باهي ياسر، entre parenthèses خدموه، فهمت كيفاش؟ تو نزيدكم غدوة exercice اخر تاع الميكانيك، وبعد غدوة بحول الله يما مش نقدموا، تاني نستنى في اقتراحاتكم، اما باش نقدموا او باش نرجعوا نزيدوا نكملوا l'acide وال base وال pH ونرجعوا لل RC ونرجعوا لل RL. Donc ما بقى لي كان نقول لكم تصبحوا على خير وان شاء الله ربي ينجحكم.